Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Arsénio Paixão Bano, promete sei finaliza projetu sira iha tinan 2022. Promesa Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Arsénio Paixão Bano, atu finaliza projetu sira iha tinan 2022 ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e, durante debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022. Diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 iha faze espesialidade ne'e prezide husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes, partisipa direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no membru governu sira. Prezidente Autoridade RAEOA, Arsénio Bano, agradese ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho distintus deputadus no deputada sira, tanba aprova ona proposta sira kona-ba infraestrutura eskola, universidade, protesaun, agrikultura, inklui infraestrutura setór saúde. Projetu sira-ne'e husi infraestrutura eskola nian, bee moos, eletrisidade, to'o protesaun ba áreas agrikultura nian, hanesan gabiões ho seluk tan, inklui mós investimentu iha infraestrutura iha saúde nian. Iha fatin hanesan, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes hatete, diskusaun espesialidade ba OJE RAEOA la iha mudansa ruma ba kategoria despeza. Tanba ida-ne'e la muda programa ruma ka kategoria de despeza. Ne'e atividades de'it. Portantu, ida-ne'e ezersísiu internu. Tanba nia muda atividades de'it, maka nia la iha implikasaun ba PPL ne'e rasik. Nia iha implikasaun sin ba livrus sira ne'ebé akompaña PPL. Iha mudansa iha livrus, maibé la iha mudansa iha PPL. Iha votasaun espesialidade OJE tinan 2022, ba RAEOA hetan rezultadu votasaun a favór 44, kontra tolu no abstensaun hitu. Reportajen Dirce Araújo, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.